Астана қазы келі. Мынау Шымкент қаласына гуманитарлық помощь келіп түсті, гуманитарлық көмек. Сон біз еріктілер, белсенділер тегін мына больницаларға артып жіберіп жатырмыз. Мынау матрастар, көрпелер, система салатындар кетті. Жастық келген матрастар, койкалар келген. Сол гуманитарлық көмекті больницаға артып жіберіп жатырмыз. Мінекейіңіз. Аял келген. Осындай елімізге қызмет жасап жүрміз, бүкіл әлем болып.